Hairang Lairang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Lairaba Machana Enakhunba. Mathai-thaina mamangaida mama mapa animak sikraba nupa macha ama lairami. Hairiba nupa macha asi khulang chatpa khudingi phau pigani haiduna khutlang chathallaga magi awaman phaudi sungpi pibiramde. Lairabanina masamsu sukakaklamde. Masam kaktrabanina lau yeibagi phawadu masamda adum changlami. Mahakna makoki sammarakta leiba phawadu asum khiktharaga masam matonda asum tasillami. Madi lairabanina thang thumok singjang yot karimata leiramde. Mama mapana amatta thambiramde. Matamduda thumok saba ahansing yamna leirami. Thumok saba ahansingi manakta thang athauba leinarami. Mahakna makhoigi manakta chatlaga wa ariba itlaga maduna leibak taurami. Mahaksu magi saba oknanaba khalakle. Mahakna ipu asimata itke hai maduda ahansing aduna nungsiduna itlu haiduna ithalami. Mahakna labuk taubasi karamba khutau taubage haibada magi lawaduda yamna maru chauba uri ama leirami. Madubu phukpa tarabadi kanglaga lamai thaba matamda phajana chakani. Aduna mahakna uru adu phuknanaba asum numit mari mangani taurami. Mahaki tumlaba khulai machin adu tumdrabanina ahansingi manakta amuk lai. Ipu wa asi amuktaga itke hairami. Itlu haiduna asum ithalami. Mana laibaktu asum masum taubadagi ngasaigi uru adu phukatkre. Uri singadu maru phukkrabanina mari loina kangkre. Khul mayamsu lau yanba loinakre. Mayamna nangbu lau yale haibadai kadaida yaliba haina phagi tauduna hanglami. Maduda mahakna asumna khumlai. As aidi lau tauribani haiduna tauribasi yotsu leite thangsu leite asum tauriba haibadunida haina khumlami. Asum leirakpana mayam lamai thanaba matam yaurakle. Thainadi khunnamagi lamai thabasi nongmatada punna tharami. Lamai tharasi haiduna mayam punna lamai thare. Mahakna magi uridu thaba matamdadi magi pamdu mayamdagi henna ngaurok ngauna chakre. Mahakna kari thagani khalakle. Makokta leiba phaudi kharadanido kharaduna thaba chatli. Mayamna phagi oina oi nangna phau thagani haibadudi kadai haina phagi tauduna laknarami. Mahaknasu hoi phau thabani haina tharibasi asum tharibazanida haina khumlami. Magi phau khajiktangnina yamna lanna tharami. Kungna thanabadi leitabanina lanna thari. Magi lamadu konadre. Adudagi mahakna angang nupa macha pisak singda haure. Hai nakhoi laune ai uchi phabige. Angang singna uchi phabige haibaduda magi matung inarakli. Mahakna yum amamamda changduna ibok ipu nakhoi kaisi ai uchi phabige hairami. Usi yamna leibanina ho phau haiduna hairei. Mahakna angang macha sa nakhoi yumthakta kakhatlo yumthakta thilao adudagi chentharakpa uchidu aina makhada phagadabani hairi. Adudagi angang makhaidu yumthakta kakhatle. Kainungdadi mathandani changliba adudagi phawsingadu makokta hapchile. Makokta haptrabadi phawoina puthoklabadi mapuduna saurakadoribanido. Chenthorakpa uchi-sing hatpa yaba khara hatlaga angang sase nakhoi charuroko haina pikre.
ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯐꯧ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤ ꯐꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ "ꯑꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯗꯤ ꯐꯧ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯐꯧ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ: "ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯐꯧ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯧꯗꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯂꯟꯅꯁꯨ ꯊꯥꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯟꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯐꯧꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯥꯁꯤꯗ ꯎꯆꯤꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄ ꯇꯨꯝꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ "ꯍꯩꯁ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ "ꯍꯩꯁ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ "ꯇꯨꯝꯕꯥꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩ ꯁꯥꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯧꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯨ ꯐꯧꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯃꯎ ꯐꯖꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯐꯧꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯩꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯛꯁꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ: "ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ "ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯁꯟꯗꯪꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯁꯤ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡꯗ ꯊꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯇꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯡ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫